yɛn ji̱ Gambɛlɛ yɛ thiecä. Yɛn kua̱r diaal tin te kä Gambɛlɛ tëë ci wä gua̱a̱r dol kɛ pan. Aŋu ɛ yɛ thiecä garɛ. Garɛ aŋa ci cɔ nyaatdä ni thäŋ kuec jɔɔrɔm lɛ pi̱th ɔɔp kä yam a garɛ aa. Ɔ ya cɔk kärä thɔw ram a lar a ɣä ciötdɛ. Bɛ liɛl nyiman bɛ nyuɔ̱th ni yɛn kɛ nyɛn pua̱t ma kuëë kɛnɛ bi ŋa̱t kä tɔ̱ŋ liɛl liɛm. Aŋa ci cɔ nyimaari thäŋ kuec jɔɔrɔm la pi̱th ɔɔpä. Kɛ cɔ nyaatdä, cɔ nyaatdä ɛ jɛn ŋɛ̈ny ɛ ci kɛny kɛ nyin kɛ raar ɛ jɛn guic ɛ guic kɛ jɛ ɛ la ɣöö cɛ gaak ni ɛ ruac ka̱n aŋa ci cɛ luɔ̱ŋ. Ji̱ Gambɛlɛ. Aŋa ci cɔ nyaatdä ni ruaam nyakua̱r lɛ pi̱th ɔɔp kä yamɔ. Go̱o̱r wä bä yɛ thiec yɛ leader di nyin car diaal tɔ. Aŋa kä yɛ ci cɔ nyaatdä lɛ pi̱th ɔɔpä. Kɛ ɣöö cɔ nyaatdä ca thur puɔ̱nydɛ kä ruaadɛ rɛy dol kɛ min di̱i̱t ɛn ci liɛl piny ca wä thur puɔ̱nydɛ. Ɛ jɛn ci nyin kɛ kɛny raarɔ ɛ jɛn ci thokdɛ dho̱o̱c. Ɛ jɛn ci rɔɔdɛ ruɛtɔ. La̱rä jɛ ɣä aŋa ci thäŋ kuec jɔɔrɔm ruaam nyakua̱r cɔ nya juɔk bol kum kum dhuɔ̱ɔ̱r. Kä yɛn math a thakä ni diaal tɔ la kua̱r tɔ ɛ ji̱n ba̱r ɛn kiɛ ji̱n nuɛɛr ci cɔ nyaatdä pi̱th ɔp. Kɛ ɣöö ka̱n cɔ nyaatdä mɛ diɛl guɛc kɛn di̱l guɛc ɛnaan. Ɛn ɛ ya ba yɛrɛ mi yiɛ thäŋ kuec jɔɔrɔm wa ŋi̱ny ni ga̱a̱rkɛ. Wa ŋi̱ny ni ga̱a̱rkɛ ga̱a̱r wa ŋi̱ny ni ga̱a̱r thäŋ kuec jɔɔrɔm. Kɛnɛ ɣöö ca ciötdɛ ca kulɛ lar i̱ thäŋ kuec jɔɔrɔm. The deputy governor cä wee, hey, wait a minute. A jɛn thäŋ kuec ɛn ɛmɛ kä ŋu ci tuɔɔk kä thäŋ kuec ɔ? Aŋu ci tuɔɔk ɔ ya ji̱ Gambɛl? Aŋa ci cɔ nyaatdä pi̱th ɔp gua̱a̱r dol kɛ mɔ? Aŋa ci cɔ ko̱ ɣän ka̱n anɛn a ruacɛ nɛɛnɛ ni jɛ nyuurä. Cä cuŋ a ji̱ ɣöö cɔ nyaatdä nɛmɛ cä ruac bi luɔ̱ŋ. Cä ruac bɛ luɔ̱ŋ bɛ raan liɛl ɛŋɔ bɛ rɛy dɔl ɛmɛ guic a. Mi ciɛ wä muɔt bɛ liɛl ɛŋɔ bɛ gar kä ba ram kɛl ai ai ai. Ya cɔk kärɛ thɔy a vɛl ya cɔk. Ka̱n mi pɛn a raal ɛn ni kɛn a nyɛl puɔt ma kuɛ ka̱n ɛmɛ nɛn. Bä yɛ nyɔk kɛ thiec yɛn ji̱ Gambɛl diaal. Ti la nuɔɔri diaal ni kä nuɔɔr dhuun ni kä gua̱radanikun. Ɛmɛni wi̱c ja̱ŋani diaal. Ɛmɛni yɛn math a thakɛ ti jual kɛ bɛr ti. Ɛmɛni yɛn cayni kɛ ti cual kɛ jäpɛ ti. Ɛŋa dun ci liɛl nyiman cɔ nyaatdä pi̱th ɣɔp a gua̱a̱r dɔlɛ. Kɛ niɛ duɔl ɛn di̱t ɛnan ɛn ca nööŋ ni nhial ni kä federal government. Bɛ riɛt kɛ bɛ kä wä bac kɛ wä ca gak agɔa. Ɛ jɛn gak ala gak kɛ wut. Mɛn daan a do̱ŋ thiŋ do̱ŋ thiŋ kuec jɔ̱ɔ̱r raan la käp kɛ tetdɛ. Därɛ dua̱cni raan mi yet kɛ path a wut. Ɛn ɛmɛ la cual kɛ tuany kɛ bo̱o̱ tuut kɛ Doctor Riop ai ai. Därɛ kɛ duac a. Dɛy ti jɛn da̱ŋ ŋuan därɛ kɛ duac rɛy liɛl gaar ɛmɔ mɛ cik a a. Thɔn diaal kɛɛl bia bal lɛ kɛɛl. Thɔn diaal kɛɛl bia jal lɛ kɛɛl a. Ciɛt. Aŋa ci thäk kuec jɔɔr ɔ pi̱th ɔ bä gua̱a̱r dol kɛ yɛ cɔk kärɛ thɔw. Aŋa ci ruaam nyakuar ku pi̱th ɔ bä. Yɛn math ɛ thakä ni diaal ɔ di̱t nyin rɔn. Cä nyaarɛ nɛ maŋ ciaŋ a ci lɛc kɛ buɔy thi̱n lɛc kɛ ti ti ci kɛn a buɔy. Lɛ kɛn a teth a cät a bikɛ cɛ rɛ kɛ nyar puɔ̱t ma kuɛ. Kɛ ram jɛ thɛŋ kuec jɔɔr ram yat dä te ta a a a. Pɛt kɛ yɛn ɣee bi̱i̱ yɛn ɣee bi̱i̱ gat kä mɛ la cual kɛ nyamal ɛmɔ mɛ cä nɛn ɔ wä la cual i̱ nyamac. Ku kɛn yɛn ɛn mɛ cual i̱ nyamac ɔ. A lɛ ka tiɛth kɛ tiɛth a ciɛt wä rɔ wä dhith people. A jɛn ma thiec in guur wä bä lar jɛ kɛ thɔŋ na kɛ thɔŋ ɛn a. Aŋa ci thɛŋ kuec jɔɔr ram pi̱th ɔ bä. Kɛ yɛ yɛ liel toŋ ni diaal ɔ tɔ̱ aŋa kɛ yɛ. Aŋa kɛ yɛ. Kɛ go̱o̱r wä bɛ ŋa̱c ɛ gɔaa ruam nyakuar go̱o̱r wä bɛ ŋa̱c ɛ gɔaa. Ram a bia ciöt ɛ go̱o̱r ɛ bɛ rap bɛ rap bɛ rap ram a ci ji̱ pi̱th ɔ gua̱a̱r dol kɛ mi wa lan ɛ te gɔw thi̱n. Mɛ derɛ ji̱ wä pi̱th ɔ kɛ jɛ mɛ ji̱n deputy governor. Kä region the entire region. A bɛ duɔl a bɛ tɛth ɛ cuɔt a ba guic ni ji̱ kɛ camera ni diaal ɛ nɛy diaal guic kɛ ni ji̱ ŋɛ̈ny ji̱ ŋɛ̈ny ji̱. Ram ɔ dee ciöt ɛ dee jakä kä thäk kuec. Kɛ ɣöö gat ram a cä bi tek. Bä näk kɛ radio kɛ yɛ bä tim kɛ radio kɛ yɛ mɛ ken ɛn näk. Kɛn ɛ jat pua̱t ma a jat ma thany a guur ɣöö dee lar kä mi kɛ yɛn nuääri kä bi la car kä mi wee wiaa bar wun ni bä tim a bä tim. Bä liɛl guan kɛ mi jat pua̱t ma kuɛ ban mi wee wiaa wen nuäärä. Bi la car yat ta batu. Ti kɛ kɛn go̱o̱r bi la riɛk a thok na a thok na na ɛ jɛn gua̱a̱ ruɔ̱n waaŋ ɛmɛ ni nɔnɔ ɛ jɛn ma thok jɛn go̱o̱r ɣöö bä tekɛ liɛŋ kɛ jɛ that ɛn ɣöö ɛŋa ci cä nyaadä pi̱th ɔ bɔ kä yɛn math a thakä ni diaal te jɛ wä gua̱a̱r dol kɛ ɣöö ŋɛ̈ny ɛnan ka̱n cä nyumaar. Amin ɛŋu la ɣän a cɔl i̱ cä nyumaar ɔn kä cä nyaadä. A cä nyaadä a ruaam nyakuar yɛn ni diaal a tɔ̱ ɣän my apology and my mistaken. La cua wi̱i̱ a ben i̱ cä nyumaar kä ciɛ jɛn. Cɔ nyimaarɛ mɛ la cual kɛ min gɔl tɔŋ yio̱w liɛm anan jɛ la cɔ nyimaarɛ. Ko jɛn bɛ nyɛ duɔth puɔl gua̱n dɔŋ bɛ jɛ kuɛn. Ɛn math a thakä. Ɛ jɛn thilɛ cɔ nyimaar dɔ̱diɛn gɔlä. Ɛ cɔ nyimaar kä America wanɛ ɛ min gɔal tɔŋ yio̱w liɛm. Kä kui̱ jɔrɔm ɛ cɔ nyaadä. Kɛ ɣöö nyam a jäl kɛ jɛ ɛ nyaa wut kɛ mi la cɔal kɛ Bol Kum Kum Duɔ̱ɔ̱r Baaŋ. Bäŋ a bäny, bäŋ a bäny, baaŋ, bäŋ a bäny jal. Tin a cuɛt gal a jal pa̱a̱c. Pa̱a̱c jɛ pa̱a̱c duɔ̱ɔ̱r. Pa̱a̱c jɛ pa̱a̱c duɔ̱ɔ̱r. Tin a cuɛt ɛ a jal pän ma kuɛ. Duɔ̱ɔ̱r ɛ duɔ̱ɔ̱r baaŋ. Pa̱a̱c jɛ pa̱a̱c duɔ̱ɔ̱r. Duɔ̱ɔ̱r ɛ duɔ̱ɔ̱r baaŋ. Bäŋ a bäŋ bi diit. Bi diit ɛ bi diit kok. Kok a kok nyaŋ. Nyaŋ a nyaŋ di nɛy. Di nɛy ɛ di nɛy gɛɛkä. Gɛɛ gɛɛ raan. Raan a raan gak. Cɛ lac a nyan diɛŋ yɛn yual nyɛ wäl ba jal pac gɔaa. Yɛn a nyal pän ma kuɛ. Ɛ jɛn ɛ bä la̱r yɛ gɔaa. Nya juɔk Bol Kum Kum Duɔ̱ɔ̱r Baaŋ. Ɛ cɔ nyaadä. Ciɛ cɔ nyimaar. Ti ka kɛn go̱o̱p bi lat kɛ thok na. Kɛ thok na na dhɛ ram a ci tha̱a̱ŋ kui̱ jɔɔrɔn pi̱th ɔbä. Ba ciöt ɛ go̱o̱rä bɛ ra ɛ ji̱ security diaal mi wee wiaa wä nuäärä bi bi la car. Kä mi wee wiaa wut bär a. Bɛ lac ni kɛ la jiök luaak ɛ lac kɛ ma gal. Ci bi naŋ dee jɔk ci bi naŋ jɔk yiëë. Bi la kɛ wal mɛɛr bi riaŋ ci bi ɣöth. Mi wee yɛ naŋ bar ba lac a. Diit ɛ ti liɛl pɛny. Diɛ wä yɛ ɣän kɛ dee la cual kɛ ciɛ yɔl. Diɛ wä yɛ kɛ dee la cual kɛ ciɛ yɔl ma lar a yamɛ. Kör kör a yɛ diɛ wä yɛ kɛ ciɛ yɔl. Mi wee yɛ naŋ dee jɔk. Ci bi naŋ dee jɔk ci bi naŋ jɔk yiëë. Bi la kɛ wal mɛɛr bi riaŋ ci bi ɣöth. Mi wee yɛ naŋ bar ba lac. Ram a ci cɔ nyimaar pi̱th ɔ, ram a ci cɔ nyaadä pi̱th ɔ bä. Mi wee yɛ naŋ bar ba lac. Bɛ lac ni kɛ lac jiök luaak ɛ lac kɛ ma gal. Cɛ lac kɛ nyan diɛŋ nyin yɔl nyɛ wäl ba jal pac duɔ̱ɔ̱r kɛ kärɛw da kɛn yɛ la̱r yɛ tɔ. Mi wee wiaa wä nuäärä ci cɔ nyimaar ci cɔ nyaadä pi̱th ɔ bä. Okay. Bi bi la car kä mi wee wiaa wut bärä. Mi wee wiaa wut wä jaŋakä. Mi wee wiaa wut jäpäkä. Mi wee wiaa wut duakni. Mi wee wiaa wut cay. Bi lac ni kɛ lac jiök luaak ɛ lac kɛ ma gal. Nyin yɔr nyɛ wäl ban jal pac duɔ̱ɔ̱r. Ni ka kɛn go̱o̱p bi lat kɛ thok na. Kɛ thok na kɛ jɛn gua̱a̱th ruɔ̱n waaŋ ɛmɛ. Ni nɔ gat a kua wut ala wut ciɛ naar nɛmɛ kua jɛ la diɛl guɛc cɛ muac inɛnɛ. Iŋɔ amɛ thol cay yɛ. Ɛ bɛ kök yuɔth piny. Pan cä kulɛ thiec pan ɛ wun ɛnɛ. Ɛn thol cay kɛ mɛ cɛ ŋɔm kä laŋ kɛn ɔ. Ɛ cɛ yuɔth ni kök jɛ piny ɛn ŋuɛt ɛ lith ɛ jɛ rɛy nyandiɛŋ ɔ. Mɛ yi raan ŋɔm ɔ. Kiɛ jɛn cay kɛ liw kɛ nɛy diaal cuɛ kök yuɔth piny. Nɔmɔ kanɛ clear agɔaa. Kɛ ɣöö cɛ mac ɛ ɣöö ŋɔɔmɛ thol cay kɛ ɛ bɛ kök cay kɛ yuɔth piny. Kä mi ca jɛn ɔ a jɛn dɔrɛ laŋ ken jɛn liw dɔrɛ luɔm caak. Garɛ wut ɛmɔ bɛ pak ciɛ wut gɔl kä tut. Bɛ pak ciɛ wut ciɛ kä tut kä ciɛ naarɛ. Kɛ ɣöö laŋ ken a jɛn dhɔr gɔl kä, a jɛn dhɔr gɔl tut kä tut. Bɛ lɛ jɛn a liŋ i̱ tëëk di la ila cɔal kɛ ji̱ gɔl kä tut. Kɛ ɣöö kuël ɛ jɛn kuël nyuaak. Nyɔk kɛ jɛn nyɔk kɛɛw. Mɛn bɛ nyɛ wuɔr kuël nyuaak ɛ kuël a maar thi̱n yɔ. Nyɛ wuɔr ɛ nyɛ wuɔr kuël nyuaak. Nyɔk kɛ nyɔk kɛɛw. Kɛɛw ɛ kɛɛw jɔl. Jul ɛ jul kä tut. Jɛ lac kä nyan diŋ nyɛn yäär nyɛ wuɔr ba jal pa. Jul ɛ jul kä tut. Kä tut ɛ kä tut luɔm. Lum ɛ lum nyɛ thaak. Nyɛ thaak ɛ nyɛ thaak rial giɛɛr. Giɛɛr giɛɛr ɛ rial kiɛɛr kaaŋ. Kaaŋ ɛ kaaŋ ɛ dɔw dɔw. Tiɛt a cuɛt. Bɛ pak ciɛ wut ciɛ kä tut kä laŋ ken. Kä mi ɛ ji̱n wut ciɛ kä tut laŋ ken ɛ da̱a̱n di̱t ɛ bɛ cɔl ɔ. Bɛ naŋ ɛ kä Wulaŋ naŋ ɛ wanɛ wanɛ wanɛ. Bɛ wä luɔm ca̱a̱r ɛmɛ la cɔal kɛ thol cay kä. Ɛ tha̱a̱r da̱a̱m bä ni diaal. Ɛ tha̱a̱r makaroni ni diaal. Tha̱a̱r every damn thing mɛ dee wee thuk. Ba kök cu yuɔth piny kä laŋ kɛn. Ɛ yɛn ɛ ba luny kä Wulaŋ banɛ bä luɔm ca̱a̱r ɛ thol cay ɛ ɛ thol ŋa̱r ɛ. Ɛ yɛn bi kök bɛ yuɔm kɛ ɣöö yiëë bi luɔ̱ŋ ɛ luɔm. Kɛ ɣöö jɛn thol cay kɛ mɛ kɛl ɛmɛ cu kök yuɔth piny kɛ ji̱ mɔ. Go̱r kɔn ɛ gua̱a̱k wä ba kä yuɔth piny ɛ kök kɛ nɛy diaal. Ɛ yɛn kɛ ɣöö jɛn wɛy ɛ ba lat ɛ jɛn ɛ ŋɔɔm ɛ thol cay kɛ. Ɛ bɛ kök yuɔth piny yiec gar ciɛ ŋöm kɛ diet kɛn a nyal puɔt mak kuɛ. Kä diɛw a yɛn rap ɣän kɛ thol cay ni diaal kä Gambɛl bi dhɔl wä ŋɔm kɛn kɛ. Bi nɛy la cɔal kɛ min ɔm ŋööth bi kɛn wä ŋɔm kɛn kɛ bɛ ɛ kɛn Gambɛl ɛmɛ guic yɛn ɛmɔ. Kɛn kɔn kɔn tekɛ mi lual ba no̱o̱ŋ kä Nuäär dhun ɛ tekɛ pa̱ny kä Ethiopia. Ya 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 ya. Ba duɔ̱ɔ̱r ŋɔm kä tiɛɛr go̱o̱l bɛ kök cay kɛ yuɔth piny. Ba duɔ̱ɔ̱r nyɔk kɛ ŋööm kä Matar. Ɛ wi̱i̱. Ba ko̱o̱k rɛc ba bi nyɔk mɛ ŋɔam jɛ kä burɛ biɛy a. Bɛ rɛc la tëëkɛ jɛn dhieec bɛ lɛ wä tekɛ jɛn da̱ŋ diɔ̱k. Ɛ yɛ. Ba nɛmɛ la ben ŋɔm kä mɛ la cɔal kɛ ɛ nyin ɛ nyaŋ a bɛ yuɔth piny. Tëë luuth. Nyigɔl ɛn Pul Dɛɛk. Lɛk tɛ jɛn ŋuan ba nööŋ ɛ Jɔn Da̱ŋ Rɛw. Wi̱c lɛɛk bɛ tekɛ yio̱w wɛl ba nööŋ ɛ yio̱th yiëëc. All the way to mi la cual kɛ Kuor Gäŋ kiɛ Larɛ. Ɛ yet te ŋän Makɔt luɔ̱m ɛn bi liɛl pɛny. Ɛn ɛ jɛ puɔ̱t bak kuɛ according to wut ciɛ naari. Ɛ jɛn ɛ ŋɔɔm ɛ thol cä yɛ kä Laŋkɛn ɛ bɛ kök yuɔth piny. Ɛ jɛn ɛ mi ɛ ɣä tuut. Dee luɔm ca̱r ɛ Laŋkɛn kɛɛliw kä mi ci wep kä ci distance of Laŋkɛn ɛ more than 2 to 2.5 million people. Puɔ̱nydɛ Laŋkɛn kɛ ruat dhɔr guak cuɛ tut. Ciɛ. Ɛn ɛ nyal puɔ̱n bak kuɛ. Kɛ kɛn go̱o̱p ila rɛ kɛ thok na. Kɛ thok rɛ na. Ɛ jɛn gua̱a̱th ruɔ̱n waaŋ ɛmɛ ni na. Täämɛ dhol mi la cual kɛ dhol mi comedian mi la cual. Ga dhol mi comedian mi la cual kɛ Ruac Jabar. Jɛn a la moc kɛ bɛɛri pen ɛ wan. Ɛ jɛn i̱ yaak tia̱a̱ ci duɔɔr tuɔɔk ni ro̱l Gaaguaŋ. Ɛ jɛn i̱ yaak tia̱a̱ ci duɔɔr tuɔɔk ro̱l Gaaguaŋ di. Yak la wak kɛ bum ciet ti liɛl ji̱ man kɛ buɔy cuɔrɛ aa. Ay, ay. Cɛ wee yaak Gaaguaŋ cɛ wi̱cdɛ lɛ̈k kɛ thiɛn ɣän Gaaguaŋ a kɛl ɛmɛ. Puɔ̱ny ni ɣä Ruac Jabar bi duŋda jiɛɛn kä Matar. Ay, ay, ay. Yaak Gaaguaŋ ni ɛ yaak Gaajaak ci kɛn ɛ wi̱i̱ ɛ bum inɔnɔ according to Jabar. Ni ɛ yaak ni la yual kɛ Gaajiök i̱ ɣän ɛ riɛɛr kɛ riɛɛr ɛmɔ. Ɛ yaak ti ci lɛ ben Gaaguaŋ di. Ëë, ca ji̱diɛn cuɔt naath yɛ wä jɛ. Ɛ guɛcä jɛ ɛ yak ɛ la wak thaar Matar. I̱ ŋuɔ ŋu. Ŋuɔ ŋu. Ay, ɔŋ la diɛ jɔl ɛ raan according to Jabar a gula yak. Ba na ɛ jɛn ba na kulɛ thiec. Duɔl mi la diɛ cärɛ kɛ human. Ey, kɛ kɛn yak Gaaguaŋ. Ŋuɔ ŋu. I̱ ŋuɔ ŋu. Ɛ ruac ila rɛy wa kuɔmɛ piny. Ɛ jɛn ni mëë cä ku ker kɛ run waŋ cä dhɔl diaal cä kɛ ben jiök ga̱rɛ. Kɛ tëë wi̱i̱ jɛ wec thiaŋ kɛ na kɛ yaak. Ëë kɛ yaak Matar. Kä kɛ yaak Matar ti ŋäth la wi̱i̱ ɛ bum yi̱ jäl kɛ bɛ mec. Ëë jɛn wi̱i̱ diɛn. Ma ken ni kɛn ŋi̱c jɔl ɛ kɛn ɛ wi̱i̱ ɛnɔnɔ. Cäŋ ɛ bi kɛ ŋi̱c ɛmɛ jɛn ci bä ruac ɛlɔ̱ŋ. Ɛ yɛn bia wi̱i̱ dɔ̱ŋ i̱ ciek mi ci wä jɔk wec kiɛ wun mi ci wä jɔk wec mi lɛn a la kaŋ i̱ ɛ yak. Kä gul kɛ yaak. Ëë, kä bä rɔɔdä wec kä Matar. A ya̱a̱kun lɛ la wi̱i̱ a bum ci jäl kɛ kɛ mec tɛɛ. Bä duɔɔpdä bä jɛ gua̱a̱th bä rɛth bä wä kä mi la cual kɛ ŋa̱t bä wä kä Buɔ̱m Bal bä wä jɔk kiɛɛr. Kɛ ɣöö nɛmɛ mi wëë wä tuɔɔk run ɛ ɣöö ba ji̱ bɛ bär kɛ mac ɛ yak kä ba ji̱ bɛ cam ɛ yak aa. Ciɛk. Dhɔl mi la cual kɛ Jabar cɛ na la muth kɛ mɛ cɛ rik ɛ nyal pua̱t ma kuëë kɛ ni bikɛ rɔ tɔk iliɛm. Ti kɛ kiɛn göök la ri kɛ thok nath. Kɛ kɛn kualɛ go̱r ɣän ci bɛ rɔn ɣöö nɛ gaat diaal wandɛ kä social media. Your talent ɛn ca bi player ram mi dɔ̱diɛn go̱lä ɛ ji̱n bi jɛ bi player. Päl mac rɛy cieŋ bi rɛɛk bɛ gɔ̱ri. Join sport and all kind of activities ti la go̱r kɛ youth. Ciɛ dho̱l la cual kɛ Jabar ɛmɛ cɛ na la muth kɛ ti ba dɔl ni ciaŋ. A ɣöö yak Matar ɛ yak Gaaguaŋ. Ci kɛn wiee ci kɛ yak ji̱ Eastern Nuer diaal according to him. Yak ɛmɛ cɛ liɛl pɛny. Ɛ yak ɛ lɛl a wak ciet ɛ tetdɛ kɛ mac cɛ liɛl pɛny kä Jabar. Cɛ Jabar wi̱cdɛ liaŋä pɛny dho̱l ya ruac. Ɛ jɛn kuël a lar ɣöö ɣän cɛ rɔɔdä bar kä Gambɛlɛ i̱ bä ben tekä Matar. A tämɛ jɛ lɛ ben tɛɛr yak cɛ yak mi la wak ɛ bum ciet ɛ liɛl ni mat kɛ mac i̱ ŋuɔ ŋu. Ŋuɔ ŋu. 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 Kä yak la wak ɛ. Yak ɛmɛ la diaal wee ŋu, ŋu, ŋu. Ciɛt. Bä wäŋ a Buɔ̱m Bal. What wrong with these people?